Subscribe to page channel to get more videos. Kardom kadokave aphanta, lasi pini page channel ahin pen nanglitum aphan hong kangtang atomo nangparjuponpo. Lasi kethanji abangke pu neliphi. Lasi thanpo. Ke ne pudunpo. Nangmen chethannon. Neli men ke Kave Lekthepi, thekthedet ta neli ta thevet, sitame laso aso aphan than-iklang pulo. Te lapu nang atomo le arjupon thu nang. Atomo thekthedet ta neli nangthan-ikpo. Anke atomo than. Atomo ke he. Pine kecheng pen kechula, bihek ha, pen kecheng ho ke lasonlo. Aphi ta ho, aphi hemepi sai tiki. Pini sai tiki lok, sai tiki lok. Ape ari rak thangta sai tiki loklo ta ho. Anke songsar icho asopo ke ha sining song pen nangkelangdun dom parlik bak ta ho. Mai laso nephi kedo ne kene chijinso pulo ha angsong pen nangpubomlo. Anke apo aphan hukum chehanglo, opo ne damlang, pirthe damlang pulo ta ho. Pirthe damlang, o dam nangne po pulo apo ke nangrai pachekom dam un-e ta ho. Arleng mane monit dovik pajal he. Pirthe kangtang, longle kangtang, nangrai dam un-e. Kali ne damji po, ne damvekji pulo vangjuilo. Kene On Teron ta ho dei. Apo men le he. On Teron ke atoi te apo aphan patoi te si dadak pirthe vangjuilo. Anke aphi sai tiki alongsi vanglo, daksi nangdolo, sining kurungrung, sining ibirlak man dak vangjuilo lake. Hangsong pen. Hangsong pen nang-asunlo. Pirthe vangjuilo, nangsuntuklo. Ophi pu dak vangtha pu amen du do dolo, apharla do dolo hala ta he. Anke dak vangtha phi pu, pi pon mati pu, pu kali dak vangtha pu hangrailo. Mane men du damlo, ansi chingki dam chethan damlo aphi pen. Ante phi nang la-an akeduk apot ili le che-en nang pulo ta. Ili le che-en nang pulo. Nangne po neke nangri asalan chot le pu nangri apharman chot le nangpai ta lason ne ta lason pipi le. Lasi che-en nangne pu kali che-envek nangphi pu ajalo. Amat, oh, ehem chedam nang pulo. Latum hem charni along kedam nangphi pu. Nangne po che-en nangne ili ke che-en kertang pu kali che-envek nang. Ma che-endetlo. Che-en abangke? Aphi pen la asu che-endetlo. Pen asu che-endet. Mane atomo pado nangpo aphan chot le. Anke hem chedamlo, ha hem chedamlo. Ha, hem arlo chedamlo anke. Ha, asirkut mirkut along chedamlo. Anke ajo ingtinglo, ajalo anke kesang adim ta latum elong vet sangrapetlo. Ha hem arlo si tar chilim, pe chilim si sangrapetlo. Amat la aphi abangke kenelo. Inghu juno ta dopo dei. Nalo, nalo. Tomo along kopi ma, ejo vet ta, anke aso chopathedetlo he. Ejo vet aso chopathedetlo. Laso aphi arit abangke ko la On Teron pa damlelo, sai tiki dak. Anke la apiso ke lasonlo, maradetlo. Anke hala alangrit pen vanglo, anke apiso ke la oso kejonmo pu pusi ok rengno detlo. Lasi kopi pon ma nangke pulo, o neke ne ok rengno. Ante koson ok rengno ma pu lason lason pu le he. So chethanlo. Ante sanglang damlo, pu sanglang damlo On Teron abangke. Anke apiso ke kesolo. Lasi hala Kropi, Kropi abang si adung dodunlo, Ri Kropi dang. Masa Ri Kropi. Ri Kropi ke adung dodun abanglo, osopi adung. Keso adung dodun. Keso adung dodun abanglo. Anke lasi sanglang damlo. Ho aphu. Kene ahem. Aphu Teron hem. Rongphu si kedam. On Teron ke sanglang dam. O phu nang thurthelang ma pu, o ne thurthelang pu, nonsi thurlang pu. Aphu tang ke langbong pen langle-et si harlung parko phok si aphu tang chinun koklo aphu abangke. Nang kopi kevang ma pu pulo. On Teron, o ne kesang kelang nang atoi phu pu ya le. Ne sang lang nang atoi ne hem ason lason lason kemara. To neli mahang chingmu langpo nang inghong tha de. Mahang chingmu dam chutai nangbar ansi mahang chingmu es ako hem chevang. Ante nangte ingni tha ne asoso hem chedam he, hem arlo dam langpo. Bako chingpu damsi sobai atilup si che-en damlo. Naphu bang sanglang ipup lo. Sanglang. Hako ke sobai pensi sanglang. Lasi sobai atilup chevansi ingkrung chirisi ingkrung athaksi chompho si kepachomsi sanglang ilo aphu bangke. Aphu sanglanglo. Anke o sang kelanggar jangtangpo nang matha nangne pulo. On Teron nang matha nangne. Anke amen kevang ita kene kotang jongteng ni dalo. Hala heko. Teron he. Thong. Thong Teron si amen vangji, pajal he. Iphu Thong Teron. Amen vangji. Mane matha nangne nang thangta pajal. Kevang arjang tangji. Ahem chevanglo On Teron ta. Anke kosonsi sangtar longdamlo ma. To hala rik rupi bang arjulo, o lason lasonsi asangtar ne longdam. Thong Teron amenji ta ho, kevang ke arjang tangji ta ho, pulo he. Anke osu ke nangjonmolo, nangjonmo-etlo. Anke o tarno soidam pulo, On Teron tarno soidamlo, apai abang achiti rotlo, hala rik rupi abang ke lang pasulo, lang panglulo, laso oso aphan. Ke suwa kak esi, ako rik rupi chedengdunlo, anke adung apai dungsi tarlim pilo, pa-inlo, anke alapai abang ta suwa suti chechamlo. Laso oso. Anansi, kenelo, la-ansi, lason dengke kejutlo. Lason dengke kejutlo. Ansi laso oso thethelang, thethelang pen ta anong thepik, thepiklo. Dak Thong Teron nangklangtanglo. Pulo anke la inglong do-an, inglong athan than do-an ta bang arjulong-etlo ta. Arjulong-etlo anke kepulo. Hala phurui atum chingvailo ta ho. Ili ta dam ma Thong Teron nangklangpo pu ko-an ajakong thene pajalo. Ko-an tong ajakong done. Phurui atum inglong krehini, arlok krehini, aphurui do-an chingrum chingrumsi chingvaisi latum vanglo. Thong Teron kene arong he, arong vanglo. Pini kevanglo ma. Ekdom la arong thu ke ingtingsanglo ta ho kevang. Tingsanglo. Ron kevang. Anke lake suwa ta kak ke kak, kak kelang, achiti jongji lang. Suwa kak kelang pensi ron kedun lang. Thong kangtang ke. Anke lasi kopusi nangkedunpo ma pu, apai abang ke ningri loklo. Kopusi nangdunpo ma. Nang ningke ati vel angle. Pu apai nang mathari. Hala ne chong ne nok. Anke chongpi chongso nok le nangpidun-un pajal he. Nangpidun-un upai avelo. Erong si kangtingsang pon ne dun nangpo pai pajalo. Apai ke nangdunri de dunrilo. Kroikre dunlo. Anke la ikup kup kehevatsi pini kelanglo ta ho. Pavepin, pavepinlo ta ho. La phurui lo kevang chenglo. Laphan hevat lirlo. Hevat an hevat avelo. Ante mo pirthe kangtang longle kangtang ta nangnong dokokji. Nangnong junodak ya po api jon alo jok pangjok tu pu ta. Api jon alo jon pangjok joklo he. La-an ke pangjok kangtu mo nangnong dokokji. Nang pangjok kam pate mo pirthe kangtang longle kangtang seta nangnong nangnam jume pu pajalo. Kulo ta pangjoklo. Ako chingvai tanglo laso atum ko ingnar pa chingvai lelo ta ho. Ingnar ta pini ne ke chingvai. Bang ningke kene phurui asong ke dam-etlo, itum ingnar asong apai dam ena pajalo. Ingnar asong apai chingvai lelo. Ingnar ta pini ane kevang ke-ong, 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 ke-onglo. Anke arong ante ingtingsanglo ta ho. Kopulo ma, pulilo anke la thong ke. Kopulo ma pai, pai aphan charjulo, opo nangdunri, nang kasavelang po nang chuhai idun dari. Ingnar la-an an kethe le pajal he. Nang suwa ne kak kelang kopusi nang ron kedunpo ma. Kali ne dun nangpo. Dunve si dun nangpo pai nang nangningri dun nangne. Nang matha nangne hala ne chong ne nok. Chongpi chongso nokjir le nangpachondun pajalo. Kulo ta pidunlo. Anke damlelo lata. Lale pini, ene kehevat, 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 kehevat lo. Ingnar aphan lo lake. Ingnar suri kevang. Jon suri, jon pharo ingnar hevat lirlo. Ako pudunlelo. Oh, la-an ma kehevat erena api jon alo jon pangjok kang pulelo. Mo pirthe kangtang mo longle kangtang ta nang nangnong nangnam juno dagi. Nangnong nangnam pajumi nang la api jon alo jon pangjok oi pulo ta. Pulo ta pangjok kanglo. Anke ako teke asong pachengvailelo. Teke suri pachengvailelo. Oi itum ta ron dam ma bang phurui asong ingnar asong kedam alo itum teke asong paidam le na pulelo. Anke teke suri vanglo. Pini ale nangkahangjo nangkahang hai. Ahir nangchepatarin tilo rong angbong te kalang phre memelo. Anke thong kangtang abang pulo. Kopai. Irong ke lason ekdom pu manghangjo nanghang hai le pu pulo ma. Pu ne dunde upai avelo pai. Opo dunri, dun aja dunri nang un-e pulo nang bihek oso langpo. Nang chete ne jokje lang le nang un-e pu aja le. Ta upai avelo pai ne dun nangpo. Pai aphansi chokum chehang verlo. Chongpi chongso, ke ne nokje rang pachon noi ne dunpo. Aja ta ne dun lang langpo. Anke dunlo la teke suri ta hevat damlirlo tang lata. Hevat enlo. Ta song thaklo, api jon alo jon pangjok tu pulelo. Mo pirthe kangtang longle kangtang ta nangnong nangnam dokokji. Inong inang jumi si kenang yapon nang pangjok vek tu pangjok kanglo. Pangjoklo. Anke labang ke ako chevanglo. Ako chingkrin chingchap dulelo hala thokvam asong apailo. Thokvam suri pai vanglelo. Thokvam kevang ta kalanglo ingting tanglo arong tuk e kalanglo hangjo hang hailo. Lasi ako ne dun thule pu pai ako bang ron vang tanglo. Pu, nang dun nang alo ti pu, pu kali ne dunji. Nang nang matha nang ne pai thangta nang matha nang ne. Pu, hala ne chong ne nok, nokje nang pachon no ne dunpo. Ko dunlelo. Anke la thokvam pu mejong te. Thokvam suri aphan apai ko hevat damlelo. Hevat lirlo. Hela ta song thaklo. Pi jon alo jon pangjok. Ansi mo pirthe kangtang mo longle kangtang ta nangnong nangnam juno dak yapo. Nangnong nangnam jumi si keme yapo nang pangjok kang tu pu pangjok kanglo. Anke labang ke lapu habit api pen ke kangtonlo ne Karbi Anglong an ke. Anke non abang ke hem chevangpo, hem chevangpo. Anke ansi thong kangtang ke ansi suva kakji, suva kakpo, chinglu chingthipo, apai tunpo, dangpo, lapulo. Anke tunpo dangpo ansi anta kechui lang si suva ta nonsi kaklang. Anke apai ke mo ne so thiti pu aphansi bangpi kethak, seleng kethakpi, poho kethakpi, lata tang-et bivetlo, mo ne so kethe aphan ple, apai kethiklo. Anke hala Socheng an atum, apai arjulonglelo, Porok Recho atum, latum apai arjulonglelo ta. Oh, thong kangtang nangklangpo po ili ta dam ma. Pu bang ingnar asong, phurui asong, thokvam asong, teke asong, anke dam-etlo, itum ta dam ma. Ko-an akangtanglo ne, pulelo ta. Lasi, latum apai vanglelo, Porok Recho atum apai. Anke latum ke, abeg nangso herharlo ta hong kevang. Nangdunvek nangji. Nangdunde nangpran, pu ta hong. Nangdunvek nangpo. O kali ti neke anta chochelang. Pen neke nonsi chinglu chingthilang. Nepei ta nonsi han an ketunlang, ne an cholang. Choserang oi. Nangdunde nangpran. Nangdunvek nangpo. Nangdun ke ne nangdunpo thalang ne an cholang. An cho, an chode junde apai aphan pe ri chehanglo. Apai nang ne panong ape ari seleng poho nangpachon ne chepindeng ponpo, pu ya le. Chepindeng ponpo ne kaidunde ta dunpo. Socheng dun nangpo. Mai nang kaidunde le po, eja ti ave, eja bor ave. Nang Socheng ke dun nangne, pulo ta. Dunde ne upai avelo pai, ne dunvekpo nang nangmatha nangne, thangta nangmatha nangne, pulo. Amat dun nangkok le he. Oh, Socheng dun nangkoklo. Ane kedam, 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 kedam. Anke tovar ebeng an, bahar ya tharve arong do ta hong. Tharve akemen phopon loklo. Lasi tharve akemen ke cholikpon. Komatsi lik, komatsi kelikpon nangtum le lik-oi. Ne lik thekthe, nangtum nangsi thong kangtanglo bo, nangle arlo noi nangle lik-oi puta. Nangsi angsong dam nangpo. Nangle lik-oi. Ansi thong kangtang si keparlulo. Achong anok ke lake athengpi arum bikang ruilo ta. Pachipon longle detlo. Anke la porok recho atum abang ke ekdom laso athengpi angsong pensi ap lut lut avok vok ma he. Anke pachilotlo. Dak pirthe paklo buplo. Paklo bup anta kalilang. Aphu thanpet si la pai ari along tarkoklo ta ho. Thong kangtang aphu ke tarkoklo. Anke a-ok ta ingthan-et si hijik-etlo ta ho. Thong kangtang apran dam buplo ladak helo. La Chomang recho, cheparok recho atum pen kachedanlo ta ho. Atum haidetlo. Lasi anke apai pen apo aphan komatsi khobor dampo ma. Ejek ave, jati ave, Socheng ke kai pen ta dunde, kai pen ta damde ajakat le, pu ajale. Lasi komat lama pu o dolang, Long Teron dolang, Long Teron aphan le khobor noi pu ta. Lasi apai apo aphan ke khobor dam, Long Teron abang. O, thong kangtang ke apran dam-etlo, bang apran endetlo. Aphu ke tarkoklo. Paisong along tarkoklo, nangchelang anu aphu chot seta pulo, apai apo aphan hang damlo. Lasi apai apo ta nangchedunlo. Ba aphu chot le ko pulo ma, aphu chot seta netum cheponji pulo. O pon longle pulo atum he. Aphu seta pon longle. Pu dak pa pangjir khangjang nang. Tangte itum ke pirthe kedo pi ale dolang. Esopo pumvet abang apran enpidetlo. Anke itum chiki athai ave, chakha athai avelo apot itum pirthe donanglo pu ta. Apai pen apo pirthe donanglo. Ha sining song kedamjui nangpo ma latum sining song kedamjuilo ta. Apai pen apo. Ne ke lahenlo anta ke karjulong ke. La-an vet. Lasi apai pen apo ke sining song kedamjuilo he. Dak chokha athai detlo, inutvet oso ta bang apran endetlo. Lapu lalo. Dunri, dunri pu ke khangloklo apai ke. Laso pulo je. Atomo ke lapu-an cholo thong kangtang atomo pu nephi pen nangthanlo. Lasi lapu nephi kethek an abang ke nangthanlo. Sitame kele damde dolang pulote, comment along nangpinoi nangthanlo. Lapen ke subscribe abang tengne ikri. Pen un-an ke share noi. Si lapu cholo. Bang lapu phi kethek an atomo, kethek an abang ke nangparjulo. Lasi nanglitum ta arju iknon. Lasi nane le damde pachet pachet an abang ke nanglitum nangdiya ponnon. Pu phi ta aning kitab along ketok kali, aning kedo-an si bang ta nangthan apot. Si la-an cholo. Lapen pu phi anta choro la nangthan apot lasi. Lason tomo arjulang pulote nanglitum subscribe iknon. Subscribe lo pulote nanglitum along first neli video nanglepo.